Helo, a chroeso I Gastell Aberystwyth, tro fi fan hyn, a promenad Aberystwyth draw fyna. Dyn ni'n barod am sesiwn Ffit yn 5 arall. 5 gweithgaredd, ein gynta, traed chwym. Ail gweithgaredd, ni'n mynd i wneud lunges. Trydydd gweithgaredd, ni'n bod yn wneud codi breichiau. Pedwerydd gweithgaredd, ni'n mynd i fod yn cerdded a squat. A 5ed gweithgaredd, ni'n bod yn rhedeg nôl amlan. Felly, os ydy pawb yn barod, ni'n mynd i dechrau gyda'r gweithgaredd gyntaf, sef traed chwym. Iawn, breichiau'n symud yn gloi, tra dod lan a lawr, off y llawr. Pawb yn barod. 2, 1, off a ni. Tra dod yn gyflym. Cofiwch bod y breichiau'n symud. Yn gyflym, blaenau trad nisau. Faint mae gloi chi'n gallu fynd. Cadwch fynd. Cofiwch bod y breichiau'n symud. Gloi. 15 eiliad ar ôl. 10 eiliad ôl o, da iawn. Cadwch fynd. 5, 4, 3, 2, 1. Da iawn chi, cymwch gorffwys. Cicwch eich coesau bant. Ni'n mynd i wneud hwnna am 30 eiliad eto. Pa'n barod, 5 eiliad. Breichiau'n barod, dwylo'n barod. 2, 1. Tra'n yn fynd, off a ni. Cofiwch bod y breichiau'n symud hefyd yn gloi a bod i'n blaenau trad yn symud yn gloi. Da iawn chi. Hanner ffordd trwyddo, da iawn chi. Cadwch fynd. Dim byd fel rhedeg yn y glaw yn gyflym. 5 eiliad ola, da iawn. 3, 2, 1. Cymwch gorffwys, da iawn chi. Gweithgared nesa. Ni'n bod yn gwneud lunge. Felly ni'n cymryd cam lan. Okay? Pen ni'n mynd ddim yn cyffwrdd â llaw. Dala am 2 eiliad. Lan, newid drosto. A cymryd lunge ochr draw. A ni'n switcho corsau pob tro. Pawb yn barod. Findwch lle. 5 eiliad I fynd. Byddwch yn barod. 3, 2, 1. Ni'n camu mewn. Dala, penlun ddim yn cyffwrdd â llawr. 3 eiliad, 2, 1, newid drosto. Cors gwahanol. Camu mlaen. Dyw penlun na ddim yn cyffwrdd â llawr. A ni'n newid drosto o hyd tan bod ni'n rhedeg mas o amser. Da iawn chi. Cofiwch bod cefen yn syth gyda fi, ddim edrych lawr. Cefen syth. Switcho pob tro. Edrych lan, edrych am mas. 3, 2, 1. Da iawn chi, cicwch bant. Os mae eisiau dŵr, cofiwch cymryd bach o dŵr ymlaen. Ni'n barod I fynd. 5 eiliad, ni'n mynd I lunges unwaith eto. Cofiwch bod ni'n edrych lan, edrych mas. 3, 2, 1, off a ni. Cam lan, dalwch yn sownd, 2 eiliad. Newid drosto. Da iawn chi. Da iawn chi. Dros hanner ffordd yn barod. Cadwch fynd. Cyhyrau coesau'n cael ei mestyn nawr. Dachrau blino. 5 eiliad. Amser am 1 tro. 2, 1. Da iawn chi. Cymwch gorffwys. Gweithgared nesa. Ni bod yn codi breichiau mas i'r ochr. Sefyll lan. 2 braich ar un pryd. Lan. Dal a sownd. Lawr yn ara bach. A lan a lawr eto. Iawn? Gobeithio bod pawb yn barod. So, coesau sefyll lan yn syth. Coesau syth. Breichiau dachrau bwys ochr. Codi mor lan. Mo uchder ysgwyddau ni. 3 eiliad yn fynd. 2, 1. Lan a ni. So, ni'n codi lan. Ni'n dal a sownd. 3, 2, 1. Lawr yn ara bach. Ni'n codi lan. Da iawn. Dalwch yn sownd. 2 eiliad. A lawr. Da iawn chi. Nôl lan eto. Dachrau teimlo y cyhyrau breichiau yn cael ei gweithio fan hyn. Da iawn. 10 eiliad I fynd. 5 eiliad I fynd. Digon am 2 arall. Lawr a ni. Un ola. 3, 2, 1. Cymwch gorffwys bach. Siglwch y breichiau. Cofiwch. Os chi eisiau bach o dŵr. Nawr yw'r sians cael bach o dŵr. Ni'n barod I fynd. Un peth eto. 5 eiliad. Sefyll lan. Yn syth. Bant a ni.
lan a breichiau, dal yn sownd, lawr hynny, yn arna bach, dwi ddim yn cwmpo breichiau yn gyflym, so ni'n mynd lan, a wedyn cwmpo nhw, mae'n sy'n neud siŵr bod nhw'n dod lawr yn arna bach, wedyn lan yn arna bach, dal yn sownd, lawr hynny, da iawn, lan, newch siŵr bod nhw'n lan, mae eich de sgwyddio chi iawn, a lawr hynny, 5 eiliad i fynd, un ola de, dalwch yn sownd, 3, 2, 1, lawr hynny, da iawn, gweithgaredd rhif 4, ni'n mynd i cerdded fel squat, iawn, so lawr, safle squat, cofiwch bod bron a gwddwg yn uchel, a fi'n mynd i cymryd cwpl a camau ymlaen, troi rownd, squat, cwpl o camau nôl, cerdded fel chwiadyn fel bod nhw'n gweud, iawn, reit de, 5 eiliad i fynd, siglo coesau bant, siglo breichiau bant, 3 eiliad, lawr yn ni safle squat, bant yn ni, neu cwpl o camau lan, troi rownd, nôl y squat, cwpl o camau eto. Cofiwch bod ni'n edrych fel chwiadyn neu iar yn cerdded. Newch siŵr bod ddim wy a llaw, bod chi'n dod wy wy. Wrth bod chi'n cerdded, da iawn chi, 10 eiliad i fynd. Law, cofiwch, gwddwg a bron yn syth, sa'n edrych lawr y llaw. 3, 2, 1, lan â chi, siglo coesau, pwysig. Da ni 1 rownd o squats y fel eto. Bydd pawb yn barod. Cymwch diod os chi moyn. 5 eiliad i fynd. Falle, safle squat yn barod. Bant yn ni. Cwpl o camau ymlaen fel safle squat. Lan yn ni, troi rownd. Nôl y squat. Cwpl o camau ymnôl. Da iawn chi. Os ych chi'n gallu, cerdded ymlaen. Stopi, ddim codi. A beth am cerdded ymnôl yn safle squat. Galed fel la. Neu os chi moyn, cerdded, troi, nôl lawr, 5 eiliad i fynd, 3, 2, 1, da iawn chi. Diod, 1 gweithgaredd i fynd, sef rhedeg nôl ymlaen. Na gyd ni'n wneud, rhedeg, 2 cam ymlaen, cyffwrdd â llaw, rhedeg 2 cam ymnôl, cyffwrdd â llaw, 2 cam ymlaen, a ni'n mynd nôl ymlaen tan bod amser yn rhedeg mas. Pawb yn hapus. Newch chi bod digon o lle, bod chi ddim yn rhedeg mewn i hwnna bwys chi. 5 eiliad i fynd. 3, 2, bant yn ni. 2 cam ymlaen. Cyffwrdd â llaw. 2 cam nôl. Nôl ymlaen. Da iawn. Newch siŵr bod chi'n cyffwrdd â llaw pob tro. Neu, byddai'n gweud bod chi'n cheto. Mae rhaid cyffwrdd â llaw pob tro. Ni dros hanner ffordd yn barod. Da iawn chi. Blino nawr. 5 eiliad i fynd. 3, 2, 1. 1 sesiwn i fynd. Yr un peth eto. Nôl ymlaen. 10 eiliad orffwys ar ôl. Chance o'r am diod. Os na, ewn ni amdani. 5 eiliad. Rhedeg nôl ymlaen. Cyffwrdd y llaw. Chi'n barod? Bant yn ni. Cyffwrdd y llaw. Nôl. Da iawn chi. Mlaen. A nôl. Dim ond 2-3 cam sydd isse i rhedeg mlaen. A 1-2-3 cam i rhedeg am nôl. Sydd isse rhedeg 80-90 cam. 2 neu 3 yn digon. 10 eiliad i fynd. Gwthiwch y 10 eiliad ola. Da iawn chi. 5 eiliad. Gwthiwch, gwthiwch. 3, 2, 1. Ni wedi gorffen. Da iawn chi. Da iawn. Cymwch anol nôl. Cymwch diod os mae eisiau. Diolch yn fawr am ymuno gyda sesiwn Ffit yn 5 yma yn Gastell Aberystwyth. Diolch yn fawr.